Txij no mus txog caij peb sib ceg los tsheb xov xwm tsev kom cia li choj phab qaum teb xas phub vas tau cob nas muaj nyob thoom xais nam naj kom teeb tsa pab tib npas khob kheem kam ntswj ua tswv cuab ntawm kom mab npas xab maim thib ib xyoo 2018 txog rau xyoo 2021. Hnub tim 14 lub 12 hli ntuj xyoo 2022 no nyob rau ntawm tsev kawm kev cia li choj phab qaum teb xas phub vas tau tsa muaj phib thim cob txais thoom xais nam naj kom teeb tsa pab tib npas khob kheem kam ntswj ua tswv cuab rau xab phas kom mab npas ntawm tsev kawm kev cia li choj li rau hauv no. Koom rau hauv phib thim no tuam thawj ntawm yawg Xub Phem Vas Nab Kos khab nab npaum nij ham ngas lwm thawj xab phas kom mab npas xeev, muaj yawg Xeej As Lus Phas Nab Laj le kham khab nab phab kham tuam thawj tsev kawm kev cia li choj phab qaum teb xas phub vas, muaj yawg Phais Vas Us Vib Lais khab nab npaum nij ham ngas xab phas kom mab npas xeev, tuam thawj xab phas kom mab npas ntawm tsev kawm kev cia li choj phab qaum teb, muaj xab mas xis kom mab npas tau tuaj mus koom yam txhua nrho. Hauv phib thim no yawg Phais Vas Us Vib Lais kuj tau sawv daws suav sau zog kom teeb tsa pab tib npas khob kheem kham xab phas ntswj ua tswv cuab ib lub xyoos dhau los mus nrog rau kam tso phiaj xws lawm tom ntej. Lub sij hawm no yawg tau tshawb hais txog tej txiaj ntsig ntawm kam teeb tsa pab tib npas luag txhua fab ntswj ua tswv cuab ua ntu zus nyob rau yav tag los pom tau hais tias tau muaj kev paub kev tuaj yeem txoj cai coj los nthuav qhia rau xab mas xis kom mab npas kom muaj txoj kev to taub nkag siab sib cog tswv ntxhias rau kam tsa coj teeb tsa pab tib npas luag txhua fab. Kam teeb tsa pab tib npas txoj hauj lwm kam nus khis npas lub tau li ntawm 98%. Kam teeb tsa pab tib npas kev cia li choj thiab lab npiaj ntawm las npas lub tau li ntawm 98.2%. Ua tswv ntxhias rau hauv kam teeb tsa pab tib npas ntawm oo kam teeb tsa yog 97.5%. Ua tswv ntxhias rau kam pov poob thiab pom poob yog tau li ntawm 97.6%. Tsis tag no kuj tseem tau pab tib npas rau vib xav txog phob lub log hauj lwm npas lub tau li ntawm 97.7%. Kam teeb tsa pab tib npas khob kheem kham xyoo 2022 no pom tau hais tias muaj cov tau txais npaum yeej tag nrho yog 65 leej poj niam 25 leeg. Muab xab liaj tsom xam teeb tsa pab tib npas kuam ntawm 97.7% ntawm cov xab mas xis kom mab npas tag nrho. Txuas ntawd tau nyeem nkauj lus pom zoo ntawm yawg tuam thawj xab phas kom mab npas xas los phub vas hais txog kam cob thoom xais khob kheem kham ntswj ua tswv cuab zaum thib ib rau xab phas kom mab npas tsev kawm kev cia li choj phab qaum teb xas los phub vas dhau ua xab phas kom mab npas ntswj ua tswv cuab, thiab kuj tau muab npaws yob yim coj los cob rau xab mas xis Xiaj Xeeb Tub Ntxhais Hluas suav txij xyoo 2018 txog rau xyoo 2025, muaj tag nrho yog 58 leej poj niam 25 leeg. Thaum kawg nyob rau phib thim no yawg Xub Phem Vas Nab Kos kuj tau muaj lus pom qhu tuaj mus txog rau xab phas kom mab npas nyob rau ntawm tsev kawm kev cia li choj phab qaum teb xas los phub vas hais tias yuav tau khaws lub keeb kwm cia rau qhov zoo thiab ua tswv ntxhias rau kam teeb tsa pab tib npas hauj lwm xab phas kom mab npas kom muaj kev nthuav txav tau txais txiaj ntsig zoo dua qub lawm tom ntej.